Við viljum kynna ykkur fyrir nýju listasmiðunni í Fjörheimum, en ný uppgerða listarýmið okkar eru aðgengilegt fyrir öll ungmenni Reykjanesbæjar sem hafa áhuga á listsköpun og þróa sína listarinn og hæfileika í vetur. Yfir umsjón með verkefninu hefur menntaður listamaður sem starfar í húsinu. Áhersla verður lögð á að kynna ungmennin fyrir mismunandi listformum og tækni, en iðkendur fá fullkomið frelsi til að vinna í og þróa sína eigin list í rými sem er hannað fyrir skemmtun, félagslega samveru og sköpun. Listasmiðurýmið verður opnað samhliða félagsmiðstöðinni í september 2021 og dagskrá verður auglýst á vefmiðlum Fjörheima á Facebook og Instagram. Hlökkum til að sjá okkur!